Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Demi Yandrawan. Sini saya dari tim profesional Makassar. Ini saya akan menjelaskan mengenai tugas dengan judul cara mengatopsi flashdisk 4 GB. Pertama-tama kita klik new case, kemudian case name-nya kita klik seperti satu. Oke, kemudian klik penyimpanannya di forensik, kemudian kita next, kemudian nomornya namanya kita beri nama sembarang, kemudian nomornya kita beri 01. Oke, sini nomornya kita sembarang, nomor telepon. Oke, emailnya. Oke, kemudian klik finish. Dan membuat kasus. Oke, di sini kita pilih local disk, kemudian kita klik next, kemudian klik select disk. Oke, kita pilih drive C, kemudian OK, kemudian next, kemudian next lagi. Oke, sini akan kita tunggu sebentar. Oke, ini kita klik finish. Oke, di sini kita tunggu filenya akan supaya menjadi 100%. Di sini saya akan jelaskan tentang isi tools dari data source. Pertama, di sini ada view, kemudian result, dan terakhir yaitu tag. Jadi Pak, di dalam view ada itu file types, yaitu file-file yang ada di dalam flashdisk. Kemudian delete file, yaitu file-file yang pernah dihapus dalam flashdisk ini. Oke, di sini saya menjelaskan sedikit. Ini ada timeline. Ini kita dapat melihat waktu penggunaan paling banyak dalam flashdisk ini. Oke, di sini penggunaan terbanyak Desember 2019. Oke, dan kembali. Oke, di sini sudah selesai mengotopsi filenya. Oke, segitulah cara-cara mengotopsi flashdisk. Sekian dari saya dan terima kasih.